Yes, of course, mukuriche mcheshongore echo kandi kampani muchabashemeza bitu ntwenda kusima abareba Apex TV. Mabaro butargaho butosha mutuireho. Mutuire hamwe n'itwe no mutfollowinga aha mukutuyiti yona ya social media. Ntwire nikugambira ngo this TV it's an online TV but soon it's coming to your decoder. Yes, nsima ranga bwecho. Ngukuna nabagambire Elizoba nitwenda kugamba aha story ni nyingi munongezi twine Elizoba. Ninyenda tubanze tugambe aha mushiki ningasha aha mukazi kamweto mukazi obakweta Lilian Nabasa. Lilian Nabasa no habingi numumanyaka karenda bitwe Lilian Nabasa akoraki Lilian Nabasa owabo habaki Lilian so Elizoba nabo kuretro mu misho gawe aho ahora hoshitama ho garamusirize kugira ngo tuganire tugambe Nabasa Lilian no mweshongozo batantire nece shongo kibakweta Yesu wanje niwe ndikukunda abingi mukimanya ni mukimanya kecho kandi kikaba kireke shongoro cyamani cya mwakiro music industry ya gospel abantu bamukunda tiyashitama yagumana akora namani of course ijana akurata hebye shongoro bingi poraho yakayatera ice shongoro yibayo ni beta hit abana bageta hit yatera hit iyo ni beta kalenda yarabaho konka kanye nickname ye ibe ni beta akayayi. Yes, konka nsima mukama this time ekintu kikabaje Lilian Nabasa abasekorwe shongoro bwinji wakubaruho obusiano bwira ebishongoro ni byingi kokara hangayizire namuyamba porampora yagira yahika mu music industry yaji musya now ashowize cyeshongoro kisya ekishongoro kisye cyo kiriyo kigamsa abantu bama yeah very good song nabacheta omwoyo namwe ntakajire hare reka tubanze tukirebe urebe kiri kumanyisa tugaruke otaruga. Yes, mkurishe mcheshongoro cha Lilian Nabasa omwoyo ningera mwakireba abana tabagweje jire bari bakora ikintu cyamani. Yes, ananjiro ni kugambira of course tulyambozi ya Lilian ningashoba kweta wakweta akayayi bingi twakumanyiza ina Lilian jireriyo ngamdaira nagamba nawe yanje atabingi batekateka nkundi akayayi atkonka akayayi tizina lyanje akayayi kikaba kiri part for example nyine munywano wanje akeshongore cyeshongo baceta kamara byona hata hakura bona bamwita kamara byona bakamwita kamara byona.